Le voleur de voix et le rossignol muet. Dans une forêt magique où les arbres semblaient chuchoter entre eux, vivait un rossignol nommé Orion. Chaque soir, il se perchait sur une branche haute et laissait échapper des notes cristallines qui faisaient danser les lucioles. Les animaux s'arrêtaient pour écouter. Les lapins dressaient leurs oreilles, les hiboux hochaient la tête au rythme et même les fleurs semblaient s'ouvrir davantage sous le charme de son chant. « Écoute !» murmurait un écureuil émerveillé à son ami. « C'est Orion, il commence sa chanson !» La nuit devenait une fête et les étoiles brillaient plus fort, comme si elles applaudissaient ce rossignol unique. Mais dans cette forêt enchantée rôdait une présence inquiétante. Une silhouette sombre se déplaçait entre les troncs, silencieuse comme un souffle glacé. C'était le voleur de voix, un être maléfique qui ne supportait pas la musique. Ses yeux rouges perçaient l'obscurité comme deux braises. Il observait Orion avec envie et colère. Tant que ce rossignol chante, la nuit n'appartient pas au silence, grogna-t-il. Les branches craquaient à son passage et les animaux effrayés se cachaient aussitôt. Une nuit, alors qu'Orion donnait sa plus belle mélodie, un souffle glacial parcourut la forêt. Le voleur de voix bondit hors de l'ombre. « Assez !» cria-t-il d'une voix grave. Avant qu'Orion ne comprenne, une main noire et invisible se tendit. D'un geste rapide, il aspira toutes les notes. Les sons disparurent comme happés dans un sac invisible. Orion battit des ailes paniqué. Il ouvrit son bec, mais aucun son ne sortit. Pas une note, pas même un souffle musical. « Non, non, où est ma voix ?» pensa-t-il, le cœur brisé. La forêt s'immobilisa. Les ruisseaux semblaient cesser de couler. Les branches cessaient de bruisser. Même la lune s'assombrit et les étoiles s'éteignirent une à une, laissant la nuit dans un voile noir. Loin de là, une petite fée nommée Lumi sentit un frisson parcourir son corps. Elle était la gardienne des mélodies, capable d'entendre la moindre vibration dans l'air. « Quelque chose de terrible est arrivé » murmurait-elle en posant sa main sur son cœur. Elle tendit l'oreille et perçut un faible écho, un murmure fragile comme un souffle d'Orion perdu dans l'obscurité. Guidée par ce murmure, Lumi arriva dans la forêt devenue silencieuse. Elle vit Orion recroquevillé, les ailes tremblantes, les yeux embués de larmes. « Cher Orion, dit-elle doucement, sa voix douce comme un rayon d'aube. » Le rossignol leva la tête et la regarda tristement. « J'ai perdu ma voix, je ne peux plus chanter. » Lumi s'approcha et posa sa petite main lumineuse sur son aile. « Je sais ce qui t'est arrivé. » « Le voleur de voix a brisé ta chanson en 1000 morceaux, expliqua Lumi d'un ton grave. Mais ne désespère pas, nous pouvons les retrouver. De son sac magique, elle sortit un petit éclat lumineux, une note de musique scintillante. « Regarde, j'ai déjà trouvé un morceau de ta mélodie, dit-elle avec un sourire encourageant. Les yeux d'Orion s'illuminèrent d'espoir. Orion, bien que triste, sentit son courage revenir grâce à la petite fée. « Si tu crois qu'il est possible de recoller ma chanson, alors je t'aiderai, gazouilla-t-il faiblement, même si aucun son ne sortait encore. Lumi hocha la tête. « Ensemble, nous allons ramasser chaque fragment. Ta voix brillera de nouveau et les étoiles renaîtront. » Le rossignol déploya ses ailes. L'aventure pouvait commencer.
Les deux compagnons partirent à travers clairières et rivières. Le silence pesait, mais la lumière de Lumi éclairait leur chemin. Ils scrutèrent les herbes, les rochers, les fleurs, cherchant les morceaux de la chanson perdue. Soudainement, un rayon de lune perça un nuage sombre, et dans ce rayon brilla une petite note de musique comme un diamant minuscule. Orion s'élança et attrapa le fragment avec son aile. Dès qu'il le toucha, un faible tintement résonna comme une clochette lointaine. « Tu vois » exclama Lumi, « la chanson n'est pas perdue ?» Un sourire invisible traversa le visage d'Orion. Il sentit une petite chaleur naître dans sa gorge. Plus loin, près d'une feuille éclatante de fraîcheur, une goutte de rosée brillait. Mais en s'approchant, ils virent que dans la goutte se cachait un nouveau fragment de chanson. Lumi l'attrapa délicatement et le plaça dans ses mains. Le morceau scintilla et fit jaillir une pluie d'étincelles argentées. Chaque morceau retrouvé ramène un peu de couleur à la nuit, souffla la fée. Avec patience, Lumi montrait à Orion comment emboîter les morceaux retrouvés. Ils s'assemblaient comme un puzzle magique. À chaque nouvelle note, une mélodie douce commençait à résonner dans l'air, fragile mais grandissante. Orion écoutait avec émotion. « C'est ma chanson qui revient !» Enfin, Orion ouvrit son bec et une note pure s'échappa. Puis une autre et encore une autre. Sa voix revint d'un coup, remplissant la forêt d'une joie immense. La lune s'illumina à nouveau et les étoiles réapparurent dans le ciel comme des lanternes allumées une à une. La nouvelle se répandit comme une brise parfumée. Les lapins sortirent de leur terrier, les cerfs dressaient fièrement leur bois et les chouettes battirent des ailes en cadence. Tous les animaux vinrent écouter Orion. Ses notes faisaient vibrer le sol, illuminaient les feuilles et faisaient sourire chaque créature. Lumi volait autour d'Orion, ses ailes crayant des scintilles dorées. « Tu vois, dit-elle en riant, je savais que ta voix ne pouvait pas disparaître à jamais. » Orion ému répondit « C'est grâce à toi, Lumi. Seule, je n'aurais jamais eu la force de retrouver ma chanson. » Mais au loin, caché derrière les troncs sombres, le voleur de voix observait. Ses yeux rouges brûlaient de rage. « Comment ils ont reconstitué la chanson ?» grogna-t-il. Il serra ses poings et jura « Je reviendrai et je volerai toutes les mélodies du monde. » Orion frissonna en sentant l'ombre rôder au loin. « Il reviendra, je le sais, dit-il d'une voix grave. » Lumi se posa sur son aile. « Alors, nous devons trouver un moyen de protéger non seulement ta voix, mais toutes les chansons de la forêt. » Tout à coup, les yeux de Lumi s'illuminèrent. « Je sais, nous allons créer un bouclier de mélodies. » Orion pencha la tête, intrigué. Chaque chant d'oiseau, chaque murmure du ruisseau, chaque souffle du vent, tous ensemble, ils formeront une lumière qui repoussera l'ombre du voleur de voix. Alors, Orion et Lumi parcoururent la forêt. Ils demandèrent à chaque oiseau de chanter sa plus belle note, aux rivières de fredonner, aux branches de bruisser doucement. Lumi recueillait chaque son et tissait, morceau par morceau, un bouclier invisible mais étincelant. La forêt tout entière résonnait comme un cœur immense. Quand le voleur de voix revint, il se heurta à une vague de mélodies joyeuses. Il tenta d'avancer, mais chaque pas le repoussait, chaque note brûlait son ombre. Furieux, il s'enfuit et ne revint jamais. La forêt fut sauvée et Orion et Lumi furent célébrés comme les héros qui avaient protégé la musique et rallumé l'éternelle lumière des étoiles.